Tau tus txiv tsis muaj noob ntshaw ntshaw me nyuam thiaj li mus nrwb. Kuj yog ib zaj me neej neeg muab tuaj ntawm ib tug me viv ncaus thiab. Tus viv ncaus ntawm no koj kuj hais tias, tiag tiag lawm mas peb cov poj niam yog yus yuav kiag txiv mas yus yeej ntshaw ntshaw me nyuam kawg na. Yeej xav kom yuav mus nrog yus tus txiv pw es muaj kiag thawj hmo ntag os. Yog tias yus tsis tau ntshaw me nyuam mas yus yeej tsis lam yuav txiv li os, nyob rau ntawm kuv tus kheej xwb. Ua cas thaum nws yog ib tug hluas nraug mas kuv saib kuv tus txiv ntawd mas nws yeej yog ib tug neeg khov kho thiab tiag. Tab sis kuv tus txiv no mas kuv tsis paub tias yog cas nws nyiam nrog poj niam na yom, nws nyiam nyiam nrog poj niam heev. Ces kuv kuj xav hais tias ntshe nws nyiam yus dhau lawm es nws nrog yus xwb, tab sis yus tej phooj ywg los nws tej muam los nws yeej nrog tas no. Nws tej muam, yus tej phooj ywg los nws yeej nrog tag li, nws yeej nrog raws poj niam xwb, nws tsis tshua nrog txiv neej. Tiam sis nws ho nyiam nyiam kuv tag zog thiab, ces lub sij hawm no ces wb thiaj sib yuav tau. Mas cov txiv neej uas lawv muaj ib sab noob es ib sab yeej muaj ob sab mas yeej muaj ob sab, tiam sis kuv tsis paub hais tias luag tej tub los yog lawv tej txiv es cov tsis muaj me nyuam mas zoo li cas na. Kuv tus mas kuv yeej qhia ncaj hais tias nws yeej muaj ob sab noob ntag. Tiam sis ib sab noob ntawd mas koj xuas mas zoo li nws khov khov khiav yeev yom, nws nruj nreem khiav yeev, ho ib sab mas koj xuas mas nws puv nkaus sab niag noob qes ntawd. Tiam sis lub me muag muag zoo li tsis muaj zog, mas nws yeej muaj ob sab noob ntag, nws nrog koj pw mas phem yeej txawj los thiab os. Nws nrog yus pw thaum twg los phem yeej los tag li. Tsis tag li ntawd xwb nws tseem ais paus ntev tshaj li cov uas muaj noob thiab na. Ces ua cas thaum kuv pib yuav tau kuv tus txiv ces wb kuj yog hais tias yus tsis tau paub thiab na yom, yus yeej tsis tau paub txog hais tias txiv neej no sib txawv li cas. Ces wb kuj lam sib nyob sib nyob li ntawd los tau li peb lub xyoo tom qab los wb tsis muaj me nyuam ces wb twb pib kho puag thaum wb sib yuav tau ib lub xyoo kiag ntawd los ces tej laus pheej tias cas tsis muaj me nyuam no ces yus kuj tsis paub hais tias nws niam thiab nws txiv yeej paub tias nws tsis muaj me nyuam es lawv lam nrhiav nrhiav tshuaj rau yus xwb los yog lawv yeej tsis paub tias lawv tus tub tsis muaj me nyuam na. Ces thaum no ces ua cas wb txawm kho thiab kho npaum cas los yeej tsis yog tim kuv li. Kuv mas txog caij coj khaub ncaws kiag xwb mas kuv yeej tshwm kuv li na, kuv yeej ua kuv tej niag poj niam ntawd li lawm na yom. Ces txog lub caij twg yuav poj niam ces yeej tshwm kiag tshwm kiag xwb. Tiam sis kuv tus txij nkawm mas nws nrog kuv pw mas nws yeej pw ntev tag zog ho zoo li nws qhov ntawd pheej muaj ceem tsis tshua heev, tab sis nws pw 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 yuav los no ces yus yeej paub thiab nws yeej zoo yeej tawv zog thiab na yom. Tab sis twb yog pw ntev los tau li peb lub xyoo tom qab ces kuv mam li ua ib siab xuas kuv tus txiv noob ntag na, vim tias thaum no ces yus pais txog yus tej neeg ces lawv yeej hais rau yus tias ua, es me ntxhais, yus tus txiv ces yus xuas kiag xwb mas, yus xuas kiag seb puas yog tsis muaj noob os, ib tsam muaj ib sab xwb tsis muaj. Thaum no xuas kiag ab twb muaj ob sab es yog tim nws los yog tim kuv. Kuv thiaj li mam tuav kiag kuv tus txiv ob lub noob ntawd zoo zoo kuv mam kov kiag ntag na thaum nws tsaug zog. Ces yus tej niam txiv mas yeej hais ncaj tias pw ua ke ces yeej sib sib hlub li yom. Wb yeej tsis muaj lus sib cav sib ceg li os, tsuas kuv ntshaw me nyuam kuv ua txhua yam kom kuv muaj me nyuam xwb na. Mus kho hoo maum los mus npaum li ntawd, mus kho neeb kho tshuaj los kho npaum li ntawd los tsis muaj me nyuam li. Ces thaum no kuv thiaj xuas na, kuv mam mloog zoo zoo na ua cas kuv tus txiv sab noob qes sab laug ntawd puv puv thiab nws loj loj thiab koj xuas kiag mas zoo li nws ua dej xwb, nws tib lub me muag muag ua tab ua tauv rau hauv xwb, yeej yog lub noob lawm thiab ntag. Tiam sis mas ua cas yus xuas kiag uas yog nyob rau sab xis ntawd no ces lub noob ho tib lub me nplua npleev khiav yeev tawv tawv zoo li muaj zog zis lawm ntag. Ces kuv thiaj li tau mus tham qhia, thaum no ces yus yeej ntshaw me nyuam heev li ces thiaj tau mus tham qhia kiag rau kuv niam tais hais tias, ab, tej niag no ces nws yog lus txaj muag xwb tsis xav qhia rau nej. Tab sis ntshaw me nyuam dhau lawm ces tsis pom qab yuav hais lo twg li lawm, tsis nug nej soj nej tej txiv txiv neej puas zoo ib yam. Ces kuv niam txawm rau kuv tias ua cas na, es vauv ua cas koj hais koj nws. Kuv txawm hais rau kuv niam tias niam, yuav tham qhia luag tej los luag tej ncauj ntau ntau es txaj txaj muag qhia thiab tiag. Es kuv lam nug koj, txiv lawv puas zoo ib yam li vauv, vauv si vauv ib sab noob qes si, kuv muab nyem kiag ces haum ces yeej muaj lub noob na. Tab sis cas nws muag muag thiab zoo li nws tsis muaj zog, ho ib sab ntawd ces ceev ceev, ho koj nyem kiag ces nws yeej khiav pem khiav nrad, tab sis lub ntawd mas soob zog lub sab tod. Ces thaum no ces kuv niam thiaj rau kuv tias, ub, me ntxhais, yog li koj ces ntshe vauv thoob tshaj pob. Ib sab noob muag muag li koj ces peb hu tias thoob tshaj no, tiam sis yog li koj mas ntshe vauv neb yuav muaj tsis tau me nyuam. Es kuv ua niam ces kuv hais no rau koj, koj ntsuas koj lub neej xwb, yog koj hais tias koj lam nrog vauv nyob no ces kav tsij nyob, koj xav tias koj ntshaw me tub me nyuam, ntshaw muaj tub muaj ki no los yuav tau los yuav, yuav tsis tau los puam chawj nyias nyob nyias na mog. Thaum yus tseem hluas hluas, thaum koj hluas ces vauv neb sib hlub tau, tab sis ib hnub twg neb laus lawm ces neb tsis muaj ib tug me nyuam nqa dej txiav taws neb rauv, es thaum ntawd ces neb yuav txom txom nyem. Yuav yog yus tuag thaum hluas hluas na, yog yus tuag thaum ntxov ntxov, yus tuag thaum yus laus laus ces tej xeeb leej xeeb ntxwv leej twg los yuav tsis xav hlub yus na. Es yus ua ib tug neeg nyob ces yuav tau muaj ib ob tug me nyuam thiaj tsim nyog peb sib yuav na mog, es koj xav koj xwb. Ces thaum no kuv yeej hlub kuv tus txiv, ces kuv thiaj tau los hais rau kuv tus txiv tias koj txiv, txog hnub no es kuv mam li paub hais tias ntshe yog koj tsis muaj me nyuam. Es yog li ntawd koj sim xav seb wb yuav ua cas wb thiaj li muaj me nyuam no. Ces thaum no ces kuv tus txiv thiaj hais rau kuv hais tias, ab, txog caij muaj ces yeej yuav muaj xwb los mas. Ua cas koj nim yuav hais cuag li koj rau kuv na, es koj xav hais tias koj yuav nrauj kuv no los? Kuv thiaj teb kiag rau nws tias, kuv tsis nrauj koj. Tiag tiag lawm, kuv yeej xav hais tias wb tsis muaj me nyuam li, kuv ntshai tshaj plaws, wb twb sib yuav tau plaub tsib xyoos no los cas wb pheej tsis muaj li. Neeb los wb twb kho txhij, yaig los wb twb ua txhua, tshuaj los wb twb nrhiav txhij, ho mov los wb twb mus txhua lawm. Es yog li ntawd, kav liam koj txiv, kuv ua ib siab hlub koj, tej zaum tsis tau txog caij muaj ib yam li koj hais xwb. Kuv txawm hais ntawd rau kuv tus txiv tag. Tiam sis thaum kuv paub tias nws tsis muaj me nyuam ces kuv pheej mus nrhiav tej niag txiv neej, tej niag Hmoob hauv Facebook na yom. Mus saib tej niag hauv ces ua cas yus pom tej tug txiv neej uas lawv zoo zoo nraug na. Mas yus tsis muaj me nyuam ces thaum no ces kuv nyuam qhuav muaj hnub nyoog 25 lub xyoo xwb na, ces kuv tsis muaj me nyuam mas kuv yeej tseem hluas thiab os. Kuv tus txiv wb mas wb yeej khwv tau nyiaj thiab ces yus noj nyog nyob nyog ib yam luag tej, wb yeej muaj tsheb tsav tib si, tsuas yog wb tsis muaj me nyuam nkaus xwb na yom. Ces thaum koj muaj nyiaj, thaum koj muaj tsheb tsav, koj muaj vaj muaj tsev nyob lawm ces yus ntshaw tus me nyuam na. Yog cas txawm muaj ib tug Facebook ntawd no ces nws yog Hmoob Xyooj lawm. Ces nws txawm tso nws tus duab mas kuv saib mas nws kuj yuav yog ib tug txiv tsev lawm thiab, tab sis kuv sau ntawv haij rau nws ces nws kuj txais thiab. Kuv thiaj nug nws tias nws ua dab tsi xwb, niaj hnub tam sim no nws lub neej nws ua dab tsi xwb. Thaum no nws thiaj hais rau kuv hais tias kuv lub neej ces kuv yog ib tug neeg ua dag ua zog xwb os. Kuv tuaj ua zog rau npaum li xav Suav xwb, nws txawm hais ntawd rau kuv tag. Kuv thiaj rau nws tias, o, zoo los mas peb ua neeg nyob ces tsis muaj ib txoj hauj lwm tias tsis yog ua zog li os. Koj txawm ua teb los yog yus rov qab ua yus zog, yus txawm mus ua luag zog los yus rov qab yus mus ua yus zog thiab. Tab txawm yus mus ua laj ua kam los yeej yog yus mus ua zog xwb, es yus mus ua txhua yam tau nyiaj ces yog ua zog tag nrho. Yog tias koj tsis muaj lub zog ces koj yeej ua tsis tau li mas, tiam sis peb tsuas yog hais qhov zoo mloog hais tias muaj hauj lwm muaj nyiaj hli noj xwb. Ces qhov no twb yog qhov tseem ceeb los es koj nyob qhov twg no? Ces nws txawm qhia tag. Ua cas nws qhov chaw nyob kuj yog ze rau ntawm peb zos no xwb thiab, ze ze rau peb lub nroog no xwb. Kuv thiaj rau nws tias, es yog li ntawd nej lub zos nyob qhov twg no? Thaum no nws thiaj teb rau kuv hais tias txog peb lub zos mas nws nyob deb heev os, mus tsheb no ces yuav mus li ib hnub thiaj li txog. Yog li ntawd kuj yog tuaj hauj lwm deb deb poj niam me nyuam kawg nkaus. Thaum no kuv thiaj nug nws tias koj muaj tsawg tus me nyuam lawm? Ces nws thiaj li teb rau kuv hais tias kuv twb muaj ob tug me nyuam los. Kuv thiaj rov qab nug rau nws hais tias tsawg tus tub tsawg tus ntxhais na? Thaum no nws thiaj rau kuv hais tias kuv poj niam wb tseem tsis tau muaj ntxhais os, wb muaj tub xwb. Es ua cas koj ho nug li koj no? Ces kuv tsis pom qab yuav teb lo lus twg rau nws, kuv thiaj qhia ncaj ncaj rau nws hais tias, Os, twb yog kuv pom koj zoo zoo nraug thiab kuv pom koj tso koj tus me nyuam ntxim ntxim hlub, kuv tsis muaj me nyuam na, kuv ntshaw ntshaw me nyuam, kuv thiaj li hu nug koj li ntawd xwb os. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Ua cas koj tsis muaj me nyuam mas? Ib tug poj niam zoo nkauj npaum koj tsis muaj me nyuam es yog ua cas no? Kuv thiaj hais rau nws hais tias, Nws tsis yog kuv tsis muaj, nws yog kuv tus txij nkawm tsis muaj xwb. Es pom nej muaj me nyuam mas nim saib tsis dhuav, ntshaw ntshaw ib tug me nyuam kawg thiab. Yog li ntawd koj puas muaj lwm txoj hau kev qhia tau rau kuv hais tias yog yus tus txiv tsis muaj me nyuam lawm es yus yuav ua li cas yus thiaj muaj me nyuam no? Kuv txawm nug nws li ntawd. Lub sij hawm thaum no nws thiaj hais rau kuv hais tias, Qhov ntawd koj xwb, qhov ntawd koj mas yog muab hais kuj yooj yim thiab. Tab sis yog hais tias yuav muab hais no mas nws kuj nyuaj thiab os. Kuv thiaj li teb kiag rau nws hais tias, Es qhov yooj yim yog li cas, qhov nyuaj ho yog li cas mas? Nws thiaj hais rau kuv tias, Qhov nyuaj mas koj tseem hlub koj tus txiv ne. Qhov yooj yim ces seb koj puas pais tso taw sab nraud los xwb tiag. Yog koj ua tau li no ces koj yeej yuav tsum muaj me nyuam los tu koj tus txiv ne rau yav laus xwb, kom tsis muaj los yuav tsum muaj ib tug. Yog li thaum no kuv thiaj li tau teb rau nws hais tias, Yog mas yeej xav li koj thiab. Yeej xav hais tias yus los ua neeg ib zaug txawm yus tsis muaj los thov kom yug tau ib tug tub xwb tiag. Es tij laug, nej cov muaj muaj tub koj nej ua cas nej ho tau tub no, koj sim qhia rau kuv sob. Ces thaum no nws luag luag tag nws thiaj hais rau kuv hais tias, Ab, ua cas wb twb tsis tau sib paub dua, koj nim nug kuv li koj na. Peb cov muaj tub no ces twb yog hais tias nab txwb muaj muaj zog thiaj muaj tub xwb los mas. Nws txawm hais ntawd rau kuv tag, ua rau kuv yeej tiv cai rau tus txiv neej no heev yom, vim tias thaum no kuv paub hais tias kuv tus txij nkawm nws tsis muaj me nyuam lawm. Ces nws kuj hais rau kuv hais tias tsis tau txog caij muaj es tsis muaj xwb, ces kuv thiaj xav hais tias yog li ntawd lawm, yog kuv tseem hlub kuv tus txiv, ces cia kuv txiav txim siab es mus nrhiav ib tug me nyuam rau kuv yug kom yog tawm hauv kuv lub plab los na. Es yog hais tias kuv tus txiv ho lees txais tau los wb kuj sib yuav mus. Ho yog thaum kuv muaj kuv plab me nyuam ntawd kuv mus nrhiav los ntawd kuv tus txiv ho lees txais tsis tau los, kuv xav hais tias wb lub neej yuav puas los kawg kav liam thiab ne yom. Vim tsuas tshuav tib txoj hau kev no nws yuav pab tau kuv lub neej kom zoo thiab tsis zoo los yog nyob rau txoj hau kev no lawm xwb. Ces yog ib tug poj niam ces yeej ua rau yus nyuaj siab kawg nkaus na, yus yeej txiav txim siab txhua ib puas tsav yam li lawm. Mas kuv tus txij nkawm ces txog caij nws mus khwv nyiaj ces nws kuj mus lawm thiab, txog caij nws nyob ces nws kuj nyob xwb thiab ne yom. Ces ua cas los rau caij no kuj yog caij ntuj qhua, lawv cov me phooj ywg kuj yuav tau tawm mus ua lag luam sab nraud thiab. Ces txawm los muaj ib hmo kuv twb nrog tus tij laug ntawd wb twb sib paub los tau ob lub hlis rau tom qab lawm na. Ces thaum no wb yeej sib sau ntawv, tsuas yog kuv pheej sau ntawv mus nug nws moo xwb, thiab kuv pheej muaj ntsis tso dag rau nws hais tias yog li kuv xav tau koj ib tug me nyuam koj puas kam. Mas nws yeej keev hais rau kuv hais tias tau tshaj plaws li os, ntshe tsam koj tsis kam xwb, me nyuam kuv muab rau koj yug xwb kuv yeej muab tau mas. Es yog li ntawd yuav thaum twg koj mam li kam yug na? Nws txawm hais ntawd rau kuv. Ces thaum no kuv thiaj nug nws hais tias yog li peb poj niam yuav muaj me nyuam es yuav yog lub sij hawm twg peb thiaj muaj me nyuam no, kuv los kuv tsis tau muaj ib zaug li kuv tsis paub li os. Nws thiaj hais rau kuv hais tias hais txog qhov ntawd koj kuv los tsis paub thiab, tab sis raws li kuv poj niam hais mas yog koj xav kom muaj tub no ces kuv yuav tsum nrog koj pw heev dua, kom txog thaum hais tias ib hmo no ib zaug ib zaug txhua txhua hmo koj thiaj li yuav muaj tau tub. Ho yog hais tias wb ua ib teg xwb ces nws yuav muaj xuaj mus hais tias koj yuav muaj ntxhais tau. Vim rau qhov hais tias xuam ntau ntawm nej cov poj niam, ces yog hais tias koj ntsia kiag tus poj niam los yog tus ntxhais twg muaj me nyuam tsaub no ces yeej yog me nyuam ntxhais ntau xwb na. Vim tias lawv muab deev ib teg xwb ces nws qee thaum no ces nws tsis tau ncaj lub sij hawm thaum uas lawv nws cov qe me nyuam ntawd poob na, ces tus kab me nyuam ntxhais ntawd mus nyob tau ntev dua ces thiaj li muaj tus me nyuam ntxhais ntawd, ces xuaj laim cov me nyuam tsaub nws yog me nyuam ntxhais xwb vim ua ib teg xwb. Ho peb cov niam txiv no tau kho muaj tub los yeej hais ncaj tias pw txhua hmo ua ke ces muaj los ces zoo pheej yog tub ntau xwb, nws txawm hais ntawd rau kuv. Ces thaum no kuv thiaj rau nws tias, ab, es yuav cas mas kuv twb muaj txiv thiab, Es yog hais tias wb yuav ua cas wb thiaj tau pw txhua hmo ke no. Lub sij hawm no nws thiaj hais kiag rau kuv hais tias, koj thiaj hais rau kuv hais tias koj tus txiv mus hauj lwm thiab no ne. Yog li koj tus txiv yuav mus hauj lwm ib zaug no los yuav mus li pes tsawg hnub? Ces kuv txawm teb kiag rau nws hais tias, o, hais txog qhov ntawd koj los, lawv yuav mus hauj lwm ib zaug no ces lawv mus yam ntev kawg nkaus tsuas yog li 10 hnub xwb, saib tshaj ntawd ces yog ib as thiv xwb os. Tab sis kuv kuj tsis paub tias nws puas mus puas yuav ncaj lub sij hawm thaum kuv tab tom yuav muaj me nyuam thiab tiag. Vim rau qhov kuv los kuv yeej tsis paub tias yuav yog lub sij hawm twg thiab. Ces thaum no ces wb twb sib sib tham ces wb yeej sib teem caij zoo zoo tag lawm, hais tias yog thaum twg kuv twb coj khaub ncaws kom kuv lub cev yuav tsum huv li ib as thiv ntawd mas kuv mam nrog txiv neej pw, los yog tias nrog txiv neej pw mas nws thiaj yuav tuaj yeem muaj tau me nyuam thiab ne yom. Ces thaum no ces ua cas kuv lub cev twb huv tau li yim cuaj hnub ntawd na, ces kuv tus txij nkawm lawv mam li tawm mus hauj lwm. Ces kuv thiaj li nyob hauv tsev ces yus ib leeg nyob xwb, yus ntshaw me nyuam dhau ces yus ua ib siab txiav txim siab hlo ntsib Hmoob na yom. Kuv thiaj teem tus Hmoob ntawd ces txhua txhua hmo ces yeej tau sib ntsib rau ntawm kuv tsev tas li. Tiam sis wb kuj tsis yog ua rau hauv tsev na, wb kuj yog rau sab nraud xwb. Vim kuv los kuv yeej tsis xav kom muaj teeb meem rau wb lub neej hais tias vim yog tim kuv no na yom. Ces thaum no ces wb tsuas yog sib ua rau sab nraud xwb lauj. Ces kuv tus txiv lawv mus tau ib as thiv ntau kiag, xya yim hnub kiag na yom. Ces nws txawm los ntsib kuv txhua hmo mas wb yeej nyob ib hmos no mas nws yeej xa, nws yeej muab kuv ua ob teg ob teg tag mas nws mam li rov qab mus lawm. Mas yus nrog cov txiv neej uas lawv muaj me nyuam pw no mas lawv tsis yog pw ntev ntev li peb yog txiv uas lawv tsis muaj me nyuam na. Nrog cov txiv tsis muaj me nyuam pw no ces lawv pw sai sai heev na yom, zoo li nyuam qhuav sib kov sib kov, sib nwj sib nwj ib pliag zoj ces lawv muab ntxig nplho rau hauv xwb na. Nkag kiag xwb yus pom los yeej kua ntau ntau, ho lawv rab qau los yeej tawv tawv ne yom. Ces ua cas thaum no ces kuv nyuam qhuav hnov nws muab tso kiag nkag nplho xwb ces nws ob nthawv ob nthawv ho nws nyuam qhuav hnov nws ntsaj kiag ob suab li ntawd tag nrho xwb, ua cas nws tseem sis hais kiag rau kuv hais tias, tus hluas, los tag los zoo tiag tiag li. Koj lub paum mas cov kua kub thiab sov tiag tiag li os, nws txawm hais kiag ntawd rau kuv no yom. Ces thaum los tag nrho thawj thawj zaug no ces kuv thiaj nug nws tias puas muaj mas, ua sai npaum koj puas muaj. Nws luag luag nws thiaj hais rau kuv hais tias, ntuj, cas koj yuav ruam tag npaum koj na, es ua cas no? Yog li koj tias kuv ua sai tag npaum no es puas muaj es koj tus txiv neb ua ntev los ua sai na? Ces kuv thiaj qhia kiag rau nws hais tias kuv tus txiv wb sis ua ntev ntev tag zog lawm es tej thaum mas ua ua mas kuv yeej sab tag nws mam los hos. Tab sis koj es kuv nyuam qhuav hnov zoo nyob xwb es koj twb tsum lawm es puas yuav muaj tau, kuv txawm hais ntawd rau nws. Thaum no nws thiaj hais kiag rau kuv hais tias, ho yog cas yuav tsis muaj na, peb cov no qoos li qoos, twb tsis hais tias ua kiag, ua sai sai no puas muaj na. Tso sab nraum no yog ncaj qhov xwb twb muaj lawm ho, twb tsis tau yog tso kiag hauv qhov es kawg nkaus hauv paus no lauj, nws txawm hais kiag ntawd rau kuv. Mas thaum no yus yeej tsis nco qab ntshai tias ib tsam yus txhaum los yus ntshaw tias ua kheev lam muaj kiag lauj, kheev lam muaj kiag me nyuam lauj no mas kuv yeej muab nws cheem nrog kuv nyob tsheej tag hmo li yom. Ces kawg tias wb rov qab yuav ua kiag lwm ob na, wb ua kiag lwm ob xwb, ces nws ua ntev zog, nws rau kuv tias ua ntev no koj thiaj nyiam los? Kuv thiaj teb kiag rau nws hais tias yog los mas, ua ntev mas kuv yeej nyiam dua, tab sis txawm yuav ua sai ua ntev los tsuas kom muaj me nyuam xwb tiag, es kuv nyuam qhuav coj khaub ncaws tau li kaum tawm hnub no xwb puas muaj mas? Kuv thiaj nug nws li ntawd tag ces nws rau kuv tias tab tom yog lub caij muaj ntag los mas. Ces thaum no, txij thaum kuv tus txij nkawm pais ces kuv txawm nyiag deev tus Hmoob no txhua hmo na. Nws yeej tuaj ntsib kuv ces yeej tuaj txhua txhua hmo, ces kuj yog lub caij no ces yus yeej tsis yug ib tug aub ne, ces yus tej vaj tej tsev tsis muaj aub ces tuaj tau txhua lub sij hawm. Ces nws tuaj nrog kuv pw txhua hmo, txog li yav 3 moos mas nws mam li sawv mus tsev lawm, ces wb sib aim tau ib as thiv kiag no ces kuv nyiam kiag tus txiv neej Hmoob no. Yeej hais ncaj tias yus yuav xaiv yus tus me nyuam txiv lawm ces yus yeej xaiv kom cov noob ntse noob zoo ntag na. Kuv nyiam tus txiv neej no mas kuv yeej nrog nws nyob tsis dhuav, wb pw ua ke mas kuv yeej xav kom nws ua kuv kom ntev ntev yam li kuv tus txij nkawm ua, yus nrog nws sib aiv tsis paub dhuav li na. Zoo li nws thiab yus yog ib vuag dua xwb es zoo li yus xav tias lub sij hawm luv heev. Yog li ntawd ua cas txawm los rau hmo no ces kuj yog ib hmo uas kuv tus txiv lawv hais tias kaj ntug tag kis ces lawv yuav sawv kev los mus tsev lawm. Hmo no ces kuv thiaj hais rau nws hais tias koj tuaj na, koj tuaj nrog kuv pw, hmo no ces nws yuav yog hmo kawg ntawm wb lawm xwb. Txawm yog hais tias kuv yuav muaj me nyuam thiab tsis muaj los kuv yuav tsis tiv toj koj lawm os. Vim rau qhov kuv ntshaw me nyuam dhau lawm es kuv thiaj ua li no rau kuv tus txiv xwb, kuv yeej hlub hlub nws kawg nkaus. Ces hmo no ces twb yog 10 moos ces ua cas nws mam li tuaj, ces wb kuj yog hais tias sib ua. Hmo no nws muab kuv xa plaub tsib teg, nws yeej hais rau kuv hais tias hmo no yog hmo kawg, ib tug poj niam zoo zoo li koj es yog hais tias kuv tau ua hmo no yog hmo kawg xwb es yuav ua cas no. Thaum twg kuv xav koj tsis kam tuaj ntsib kuv li los? Kuv thiaj teb kiag rau nws hais tias tsis tau, kuv yuav ua tsis tau li ntawd. Txawm yog lub sij hawm twg koj xav ntsib kuv npaum cas los yog kuv tsis ntsib koj ces koj yeej ntsib tsis tau kuv na. Muaj dab tsi kuv twb tau koj xov tooj lawm kuv mam hu qhia rau koj xwb, thov koj txhob hu rau kuv li os, kuv hais kiag tag rau nws na yom. Ces ua cas lub ntuj kaj 4 moos xwb ces twb rov qab mus tsev lawm. Mas nyob hauv kuv lub siab mas kuv yeej tsis ntseeg hais tias ntshe kuv yuav muaj me nyuam li no. Ces thaum no hmo no kiag tsaus ntuj xwb ces kuv tus txij nkawm los, nws mus ntev ntev nws mam los no mas nws yeej muaj muaj zog ne yom. Nws nrog yus pw mas nws yeej ua sai sai thiab nws ua tsuag ob peb teg. Mas thaum nws nrog kiag kuv pw mas kuv yeej hais tias koj txiv, koj mus ntev ntev no es koj rov qab los nrog kuv pw. Koj muaj muaj zog thiab zoo li koj los sai sai xav kom wb muaj me nyuam xwb yom, kuv txawm hais ntawd rau nws. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, ab koj niam, cas koj niam yuav ntshaw me nyuam tag npaum koj na? Yeej yuav muaj xwb los mas tsis tau txog caij muaj xwb os. Txhob hais li koj, ib pliag muaj kiag seb koj yuav hais cas rau kuv. Kuv thiaj hais rau nws tias koj txiv, yog tias neej no wb lam muaj tau me nyuam mas ntshe kuv zoo siab heev li os. Los kuv tus txiv nws yeej tseem ntseeg nws tus kheej heev. Nws yeej ntseeg hais tias nws yuav tsum muaj me nyuam kom tau xwb na yom. Ces ua cas hmo no nws nrog kuv pw mas nws yeej muaj zog heev, txhua txhua zaum nws mus hauj lwm los mas nws nrog yus pw yus yeej paub tias nws yeej tsis siab phem rau yus na, vim rau qhov nws los txog mas nws tus qau yeej tawv tawv. Nws nrog koj pw mas nws pw zoj li twb tsis yuav luag tsis txog ib nas this mas nws twb los tag lawm os. Nws yeej muaj muaj zog no thiab tiam sis yog nws lub noob qes ntawd tsis khov es tsis muaj me nyuam nkaus nkaus xwb na. Yog cas hmo no nrog kuv pw tag, wb txawm sib sib tham li ntawd ces twb nyob los rau tom qab ua cas rov qab txog hnub thib uas kuv ua poj niam ntawd ne yom, ces ua cas kuv cia li tsis tshwm li los. Kuv cia li tsis coj khaub ncaws, kuv cia li tsis tshwm li ces thaum no ces kuv kuj zoo siab kiag na, zoo siab tias ntshe yuav muaj me ab lawm. Zoo siab twj ywm rau hauv yus lub paj hlwb tib si mas tos tiag seb puas yog tso tsis tau kab kuaj thiab. Thaum no koj ntshaw muaj me nyuam dhau ces koj yeej tsis nco nkees li os, yus yeej tsis nkees li ces ua cas twb tos tos lub caij nyoog no los dhau plaws tau li ib lub as thiv tom qab los kuv tsis coj khaub ncaws li thiab. Ces thaum no ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias koj txiv, cas hnub ib koj mus hauj lwm los wb sib tso dag ntawd, kuv cia tsis coj khaub ncaws lawm tiag, tsis yog txog caij muaj me ab li koj hais tiag los? Kuv txawm hais no rau nws tag, ces nws thiaj hais rau kuv hais tias, ab, txhob dag koj, ntshe koj nrug hli xwb. Tej ntawd ces kuv lam hais rau koj xwb mas kuv yeej paub tias koj yeej tsis muaj me nyuam tau li os. Nws txawm hais kiag no rau kuv. Thaum no kuv thiaj ua tus chim kiag, kuv thiaj hais tias, es qhov ntawd yog koj dag kuv xwb los? Koj yeej paub hais tias koj tsis muaj me nyuam rau kuv no puas yog? Thaum no nws saib zoj kuv chim lawm, nws thiaj tias muaj kawg los mas, tsis tau txog caij muaj xwb. Kuv twb mus kuaj lawm mas, nais mom hais tias tej thaum yog zoo caij zoo nyoog, yog kuv muaj zog ces kuv nrog koj pw ces yeej ua rau wb muaj tau me nyuam thiab no. Es lawv yeej hais li ntawd kuv thiaj hais ntawd rau koj los mas. Thaum nws hais kiag no rau kuv ces ua rau kuv kuj rov qab zoo siab thiab kuv kuj xav tias tej zaum yog nws tus thiab no na, tiam sis mas thaum no yus yeej tsis kam mus kuaj vim rau qhov tias ntau ntau zaum ua kuv nrug cev na, li kaum tawm hnub kuv mus kuaj tsis yog. Nyuam qhuav mus yuav kiag npas laj los kuaj kiag tag nrho ib pliag xwb twb coj khaub ncaws mas yus mas quaj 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 no, yus mas chim chim siab hos. Yus ntshaw tus me nyuam mas yus nim quaj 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 tag zog na. Ces thaum no ces kuv yeej tsis kam mus yuav pas los ntsuas ces ua cas lub caij nyoog no twb ho dhau los mus tau li ib lub hlis kiag rau tom qab los kuv tsis coj khaub ncaws. Thaum no mas kuv yeej hnov tau tias kuv nkees nkees sib sab mob mob taub hau heev, tiam sis kuv ho tsis dhuav zaub mov li, kuv nqhis nqhis tej yam qab qab zib los yog nqhis tej yam qaub, nqhis tej yam uas muaj qee yam kuv noj tsis tau ces kuv pheej ntuav ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv tias tej zaum yog kuv muaj nyuam tiag twb yog ob lub hlis tsis coj khaub ncaws los. Ces kuv tus txiv thiaj tias yog ntawd ces wb pais yuav npas luaj los kuaj. Ces thiaj mus yuav kiag npas luaj los kuaj ces ua cas kuaj kiag nws ntuj nce hlo kiag ob theem na yom, nce kiag ob theem ces thaum no ces zoo siab ces dhia mus khawm nkaus yus tus txiv. Dhia mus khawm nkaus nws ho hnia ntshis nws, thaum no mas kuv twb tsis nco qab tias yog kuv mus nrog niag Hmoob ntawd pw kuv muaj nyuam no, kuv ib xav tias yog kuv muaj nws tus no. Ces kuv twb tsis nco qab ntawd ces kuv dhia mus khawm nkaus nws, kuv hais rau nws tias koj txiv, ua tsaug kuv muaj koj tus me nyuam lawm. Es zaum no wb muaj me nyuam nrog luag puag lawm, thov kom yog ib tug tub no. Kuv txawm hais kiag ntawd rau nws ces nws thiaj hais rau kuv hais tias ua li los mas, kuv los yeej zoo siab tsis txawv koj thiab, vim yog wb twb sib yuav tau ntau lub xyoo wb tsis muaj me nyuam na yom. Ua cas thaum no luag tej ib cag ob ncig mas nrog wb zoo siab. Muaj qee zaum kuv yeej tseem nco tau hais tias ntshe tus me nyuam no yuav tsis yog kuv tus txiv tus. Tab sis kuv tus txiv nws yeej paub zoo hais tias tej zaum nws yeej tsis muaj los wb kuj ob tug lag ntseg rig muag, tsuas kom wb nyob ua ke xwb, tab txawm nws yuav muab kuv nrauj nws mus tau lwm tus los los yeej tsis muaj. Ces txawm yog kuv yuav muaj li no los nws twb tsis pom ntawv tes ces pov chawj es nws xav hais tias yog nws tus xwb os, xyov yog nws xav nws li cas, qhov no yus yeej twv tsis tau na. Ces ua cas ib hnub dhau lawm zuj zus, ib hlis tag lawm zuj zus, tom qab cuaj lub hlis, kuv mam los so tau kuv tus me nyuam no ces ntuj, tau ib tug me nyuam tub na yom. Thaum muaj nyob rau plab ces kawg tias kuv yeej tsis tau luag mus kuaj li os, ib tsam mus kuaj lawm tias yog tus ntxhais. Yog hais tias yog ib tug ntxhais ces yus tseem yuav tau dag yus tus txiv pes tsawg zaus ntxiv es thiaj li mam laib tub, ho yog tias yog ib tug tub ces yuav kiag li ntawd lawm xwb. Lub sij hawm thaum kuv xav no wb mus yug kiag tau es me nyuam tawm plaws los lawm tias yog tub los no mas ntuj, yus lub me siab mas luag ntxhi ho di ncauj yeej tsis vov hniav mas zoo zoo siab. Kuv tus txij nkawm los kuv yeej hais ncaj tias nws zoo siab tag zog nws plhws ntshis wb tus me nyuam xwb na yom. Tiam sis tus me nyuam no mas yeej yug tau tib tug me tes taw loj nteev dawb paug zoo nraug ntxiag li nws txiv na. Nws txiv mas yeej yog ib tug neeg uas yeej hais ncaj tias yeej yog coj zoo thiab yeej ntse thiab mas tuaj mus ua hauj lwm ces yeej yog ua huam nab xwb na yom. Ces lawv txiv yeej ntse ces ntshe lawv yeej ntse thiab, tiam sis qhov no tsuas yog yus xav twj ywm rau yus paj hlwb xwb. Ces ua cas kuv txawm yug tau kuv tus me nyuam tub no los ces kuv tus txiv nws kuj hlub hlub kuv kawg nkaus, hlub hlub kuv tus tub no ces wb thiaj li muaj tib tug me nyuam no xwb na. Ces los rau tom qab no ces kuv kuj yeej tsis qhia leej twg ces luag zej tsoom, lawv niam lawv txiv tej zaum kuv xav hais tias lawv yeej muaj qhov xoom xaiv, tiam sis lawv tsis pom tes hais tias yog yus mus deev hluas nraug muaj, los yog lawv tsis paub hais tias yog cas. Ho yus tus txiv los txij thaum wb muaj tus tub no los ces luag tej yeej hais tias, Ob yog neb ces ntshe yog ntuj muab xwb os, ua cas yug tau tib tug xwb es cia li tsis muaj lawm, es ntshe yog muaj me nyuam dawb lawm xwb os, tsis yog neb muaj neb pom, cia li hais no rau kuv. Ces yus los yus yeej tsis pom qab teb lo twg, ces yus tsuas teb rau lawv tias, Hais tsis hais cas los yeej yog tas li os. Kav liam, wb twb muaj ib tug tub nrog nej lawm ces tej zaum wb muaj chaw tuag lawm, yus tsuas teb twj ywm li no rau lawv xwb na. Yog li ntawd lub caij nyoog txawm dhau lawm zuj zus, kuv tus me nyuam ntawd kuj yog loj zuj zus tuaj. Twb los rau xyoo 2013, 2014 ntawd ces kuj ua rau nws txiv muaj muaj mob ces nws txiv kuj tau tag sim neej lawm. Es yog li kuv zaj neej neeg no no ces kuv kuj muab tham ua ib qho kev xav rau peb cov poj niam uas ntshaw ntshaw me nyuam thiab yus yuav tau ib tug txiv zoo li ntawd. Yog koj tus txiv ho lees txais tsis tau qhov hais tias koj mus nrhiav tau ib tug me nyuam sab nraud los, ces tej zaum kuv yeej xu nrauj na. Tiam sis yog yus tus txiv nws ho lees txais tau hais tias yus muaj es yus yug tim yus cov roj ntsha thiab, es zoo dua tus me nyuam uas yus pais yuav lawv ib tug me nyuam tsaub los tu es tsis yog yus roj yus ntshav, yus tsis mob siab, yus tsis xav hlub li na yom. Ces nws yog koj pais muaj, koj pais nrog ib tug txiv neej pw es koj cia li muaj ib tug me nyuam tub li kuv no no ces nws yeej yog qhov zoo tshaj na. Nyiaj los yus twb tsis poob ho zoo nyob los kuj tseem zoo thiab, me nyuam los yus tseem tau tib si mas qhov no kuv xav tias yeej yog qhov zoo tshaj plaws rau kuv txoj kev xav li los. Ces kuv tsuas muaj tham ua qhov kev lom zem tso rau saum huab cua xwb es txhua tus txiv tsev los yog peb cov txiv neej nej kuj tsis txhob muab ntaus nqi tias nej cov poj niam mas nim zoo li no li no. Txhob hais ntawd thiab, yus xav rau yam, tsis xav rau yam hluas, xav rau yam laus xwb yom, yus niag paum xwb ces lawv ua tag lawv twb tsis khi. Es ua tag yus twb muaj tub muaj ki nrog yus nyob lawm ces qhov no yog qhov zoo tiag tiag, zoo tshaj yus tsam tau pais ntiav thiab yom. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg, nej leej twg ho xav tau kuv cov tshuaj zoo mob ko taw vwm, mob ncauj plab, mob tsev me nyuam los yog tsev me nyuam qhuav, los yog peb poj niam lub cev nkauj xwb qhuav qhuav dub dub ntsws ntsws tsis zoo nkauj na yom, los nej kuj tiv toj rau kuv tau txhua sij hawm thiab. Kuv kuj ho muaj tus tshuaj kho rau cov neeg uas nej cov leeg pob txha, cov roj pob txha qhuav los sis hais tias nyob nyob es nej sab ko taw cia li me, cia li lem los yog nej mus kev cia li deeg pauv, ua rau pais phais ces lawv tias pob qib txha qhuav los yog pob qib txha hlav no yom. Leej twg muaj cov teeb meem no los sis hais tias mob ko taw vwm na yom, ces nej kuj ho tiv toj rau kuv thiab es kuv muaj tus tshuaj kho rau kom pab zoo tu qab tau thiab na. Yog li ntawd kuv tsuas los ntsib nej npaum li no xwb es peb mam sib ntsib dua lwm zaus, ua tsaug ntau. Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab cov niam cov txiv, xws li nej muaj mob muaj nkeeg xws cov tshuaj ntawm no kuv yuav muab coj los qhia rau nej hais tias yog cov tshuaj zoo tshaj plaws 100 percent na. Fwj tshuaj cov tshuaj uas nej pom nyob rau ntawm thawj thawj cov ntawm no nws yog ib tau tshuaj zoo mob hnyuv qhov quav los yog zoo mob Lysodol, leej twg mob hnyuv qhov quav ntxeev, tso qhuav los ntshav koj zaum nws tawm ib pawg, koj txoj hnyuv ntawd nws yuav hlauv li ib pawg ntawd koj yuav tau ntsaws rov qab thiab pob ntsuab ntsuab ntawm no los nws kuj yog ib pob uas tuaj yeem pab tau rau nej cov mob hnyuv qhuav tawm rooj tsis tau, daj ntseg ua rau yus yuav tuaj yeem tuag tau, los yog nej yuav coj pais txiav xwb. Yog li ntawd ob tug tshuaj ntawm no nws kuj yog tshuaj ntsuab du lug xwb na. Ces nyob rau pob ntawm no kuj yog ib pob tshuaj zoo paj roos qhob uas neeg mob ko taw vwm ne yom. Leej twg muaj mob ko taw vwm los tau ntev niaj ntau xyoo kho tsis zoo los nej kuj tiv toj tau rau kuv, yog tib cov tshuaj ntsuab zoo zoo xwb. Leej twg xom ncai cov tshuaj no los tsis txhob siab deb, tus tshuaj no nej mob ko taw vwm mus rau qhov twg los nws yeej zoo tag nrho na, mob rau ntawm tes yas tes yas taw, tej ntiv tes ntiv taw los kuj zoo ib yam nkaus, vim rau qhov ib co ces nws mob ces tes taw ua pob ua khauj tshiav tuaj mus los yog ua paug raws li ntawd tuaj mus. Yog li ntawd leej twg mob li no los kuj tsis txhob siab deb thiab es nej kuj ho tiv toj tau rau kuv, peb tus tshuaj ntawm no yeej zoo tiag tiag na. Yog li ntawd kuj nyob rau pob ntawm no nws kuj yog ib pob tshuaj uas zoo rau cov neeg mob plab los yog hais tias mob mob hlwb mob mob taub hau heev. Yog koj yog ib tug neeg uas tsis npam li tias koj mob mob pob txha los yog tias mob ib ce heev no ces yuav pob no mus siv. Nyob rau pob ntawm no kuj yog ib pob tshuaj txiv neej uas nws pab tau rau cov txiv tsev txhua leej txhua tus, xws li nej nrog poj niam pw thaum pib mas xav xav ua ntag tiam sis ib pliag ua rau yus siv siv ib pliag ces cia li tuag ces cia li tawm rov qab los lawm. Yog leej twg muaj teeb meem li no, pob tshuaj no nws yuav pab kom koj zoo rov qab pus kaj tib tau txhua txhua lub sij hawm, thiab nws yuav tuaj yeem ua rau koj rov qab yog ib tug txiv neej khov kho li qub. Ho nyob rau cov ntawm no yog ib tug tshuaj poj niam uas pab tau rau peb cov niam tsev ces qhuav qhuav thiab lub cev dhuav dhuav txiv neej, txiv neej nrog pw dim dim pa nrov plig pleg los yog hais tias nws pab rau nej cov tsev me nyuam poob qis, nws pab rau cov neeg dim dim zis, tuaj yeem kho kom koj lub qhov nqaij ntawd tshiab, tuaj yeem kho kom koj cev nqaij daim tawv ntawd zoo nkauj dua tuaj. Yog li ntawd tus tshuaj ntawm no noj li ntawm peb hnab xwb tau txais txiaj ntsig lawm. Yog koj kho mus rau dab cev qhuav xwb, leej twg ib nkawm niam txiv twg nej muaj muaj teeb meem li ntawd kuj siv daim tshuaj no tau na. Pob ntawm no nws kuj yog ib pob tshuaj zoo ncauj plab uas nej mob ncauj plab los lawm ntev niaj ntau xyoo.